l'acteur Val Kilmer nous a quittés. C'était Iceman dans Top Gun, Bruce Wayne dans Batman Forever, Chris Shiherlis dans Heat, on l'a vu dans Willow, Kiss Kiss Bang Bang ou Twixt, mais pour moi, le pic de sa carrière, c'est son interprétation confondante de Jim Morrison dans The Doors d'Oliver Stone. À l'heure où les biopics musicaux sont légion, le film qui retrace la vie du chanteur de sa vingtaine à sa mort prématurée en 1971 frappe instantanément par sa capacité d'incarnation qui passe en grande partie par la performance habitée de Val Kilmer et, il faut le dire, sa ressemblance troublante avec Morrison. Mais la qualité de l'interprétation et du film dans son ensemble ne tient pas tant à leur exactitude biographique qu'à leur manière de faire droit à l'imaginaire chamanique du chanteur et du groupe. Au son de leur musique, la caméra dérive, toujours sur le fil entre envoûtement et malaise. Ce qui caractérise ce film, c'est la fièvre, la transe, qui culmine dans une séquence fantasmatique de près de 10 minutes, dans laquelle une virée initiatique dans les profondeurs du désert se fond dans une performance endiablée du morceau The End. Le rêve des Doors, et c'est ce que montre brillamment le film d'Oliver Stone, c'était celui d'une ivresse collective, fondée sur l'esprit du Summer of Love, à laquelle la mise en scène serpentine nous invite à adhérer à notre tour. C'est par cette forme d'extase que Stone entend restituer une œuvre politique, qui se fissurera, dans un long montage rythmé par When the Music is Over, en même temps que l'idéal de la contre-culture. Val Kilmer aura été, dans ce film, le visage hypnotisant de cette utopie.